Komunidade no autoridade sujere ba xefe governu atu nomeia fali Atoni Oan hodi lidera Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Durante diálogu entre Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé akompaña ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes, no Prezidente Autoridade RAEOA, no Koordenadór Ezekutivu ZEEDOA, ho komunidade sira iha sub-rejiaun Passabe, komunidade no autoridade sub-rejiaun husu ba xefe governu atu fó fiar ba Atoni Oan lidera Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, tanba konsidera Atoni Oan barak mak iha kapasidade hodi lidera RAEOA. Iha fulan kotuk ne'ebá, ami rona iha rezolusaun Primeiru-Ministru i Konsellu Ministru katak Oekusi iha reajustamentu. Reajustamentu kona-ba estrutura RAEOA nian i ZEEDOA nian. Ami agradese tebes, tanba Konsellu Ministru aprezenta tiha ona katak kuandu aban-bainrua hanesan iha reajustamentu karik, ami husu ba maun boot, se bele karik, Oekusi oan mak bele lidera RAEOA. Maske ami sente katak sei iha buat barak ne'ebé sei atraza, sei falta, sei menus, maibé ne'e oportunidade di'ak atu nune'e Oekusi oan mak bele kaer kuda talin iha Oekusi, no mós espesiál ba projetu sira mós, Oekusi oan mak tenke kaer atu nune'e bele garante sustentabilidade, benefísiu infraestrutura ida-ne'e ba longu prazu nian. Relasiona ho ideia hirak ne'e, xefe governu kontinua enkoraja joven sira prepara an hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Foin-sa'e sira, matenek-oan sira, hetan kompromisu atu servisu ne'e. Lae, sira hetan servisu. Hatene haree de'it sira-nia família. Haluha tiha povu. Atoni Oan mak tenke buka komprende oinsá dezenvolve rai ida-ne'e. No bele halo ida-ne'e, tanba ida-ne'e mak ha'u mai ne'e. Iha biban ne'e mós, Xanana kontinua sosializa polítika desentralizasaun no podér lokál ba komunidade sira. Adérito Ximenes, GMN.